Zong Bawipa zaangfahnak thawng ka rak chuak kho ṭhan. Ka pa le Bawipa Jesuh le Thiang Thlarau umpinak thawng si timi te van chim tak van duh. Bawipa a ṭhat tuk caah si. Bawipa nih a kan zaangfah tuk caah si. Bawipa zaangfahnak thawng tein atu zong ka rak chuak kho ṭhan i Bawipa nih a kan zaangfahnak Bawipa ṭhatnak hi khuaruahhar a si ko. Cucaah cun Bawipa nih a kan zaangfahmi si. Bawipa cu a ṭha tuk hringhran ee. Bawipa ṭha tuk. Mirang holh in van chim ta ka van duh ve. Ka thiam na lo in chim ta hmanh ka van duh ve. God in good all the time. Bawipa cu a ṭha tuk ee. A zungzal i a ṭhami si. Cucaah cun Bawipa nih a kan zaangfah caah hi bantuk te hin Bawipa nih chim khawhnak caan ṭha te zong a kan pek ṭhan timi te hi van chim ta van duh i cun a rak ngai tawntu hna hi online Bawipa bia rak ngai tawntu hna le a ngai te lai dingmi nan cung zongah hin Bawipa khuaruahhar in Bawipa zaangfahnak phan ve ko seh. Bawipa duhnak a hngal i a zulmi te kan si khawh cio nakhnga Bawipa nih thluachuahnak an pe cio ko hna seh timi te kha van chim ta van duh. Bawipa a ṭha tukmi zeitluk in dah Bawipa nih a kan dawt, Bawipa nih a kan zaangfah timi hi khuaruahhar in kan theihter hna. Bawipa nih zeitluk in dah kan dawt. Bawipa nih harnak tong ding ah hin a kan siang bak lo cu. Bawipa cu a ṭha tuk i harnak tong hna hlah seh, lungretheihnak vialte in luat hna seh ti a kan duhmi cu. Cucaah cun Bawipa a ṭhat tuk caan nihin zong hi Bawipa nih chim khawhnak Bawipa nih a kan pek ṭhanmi a zaangfahnak liuliu te a si timi te kha van i theihter hna ka van duh. Bawipa ṭha tuk hringhran i cucu Bawipa nih online tein a kan chimter i a kan chimternak zongah khan a theithiammi kan van um i a theithiam lo deuhmi zong kha kan um phung hong si i cu tikah cun a theithiam he a theithiam lo he cucu zeidah kan nun awk a si ti si ahcun a theithiammi zong nih khuaruahhar in Bawipa ṭhatnak khuaruahhar in zei kan ti lai Bawipa duhning in kan nun thiam nakhnga kan nun nakhnga khuaruahhar in a ṭhangmi kan si khawhnak ding ca khan Bawipa nih a kan zaangfahmi hong si i kan ralchiatnak kha ralṭhatnak te kan hmuh khawhnak dingah khan pakhat le pakhat khuaruahhar in khi zei kan ti lai Bawipa a duh a dawmi hna cu ai bawmmi kan si ai bawmmi kan si. Cucaah cun a thei rih lomi hna zong nih khan zeidah kan ton lai ti si ahcun hi kan theih rih lonak hin te Bawipa bia kan theih tikah hin a mak tuk cu. Bawipa bia kan theih tikah kan tonmi thil kip in Bawipa nih a kan cawn tikah a kan cawnpiak tikah khan kan theih tikah khan cucu lunglawmh awk taktak cu kan theihthiam lomi pakhat pakhat kan theihthiam lomi Bawipa nih a kan duhpiakmi kan theihthiam lomi le kan theih tikah cu kan theihmi Bawipa nih a kan theihtermi Bawipa nih a kan chimhmi bia kan theih tikah Bawipa nih minung hmang i a kan chimmi kan theih tikah hin kan ngaih i kan zulh tikah hin a mak tuk cu cucu Bawipa nawl ngaih timi cu a hung si cu mu. Cucaah cun tlawmpal te ka pi le ka pu kong te hi tlawmpal te van chim ta ka van duh. Ka pi le ka pu kong te tlawmpal in Bawipa nawl a ngaimi le ngaih lonak te hi van chim ta ka van duh. Cute cu ka pi le pu kong te in ka van chim ta lai i ka pi le ka pu nawl ngaihnak le ngaih lonak chim ka van duhmi cu ka pi nih hin ka chimhmi cu zeidah si ti si ahcun Bible ca hi Genesis in Biathlam tiang a hramthawk a dongh tiang hi kan rel awk si. Bawipa nih a kan cawnpiakmi, Bawipa nih a kan duhpiakmi vialte hi biakam thar te hna lawng kan rel tik kan hngal ti lo ee. Cucaah cun Genesis in Biathlam tiang kan rel lengmang awk a si ee timi te hi ka rak chim i cucu ka pi nih zoh hmanh u law ka pi nih a theih lomi Bawipa nih minung hmang in te a kan chimtermi Genesis in Biathlam tiang amah duhnak hngal dingah rel hna seh ti a kan duhmi kha ka chimh tikah a ngai bak a ngai i a rel a rel tikah hin Bawipa sinah timi cu Baibal ca zong a rel bal lomi a si i cu tikah cun zeidah si ti si ahcun siang kai lomi a si ve tikah cun Baibal carel zong ai harh tuk tinak. Cu tikah cun Baibal ca rel a van i ot tikah khan Bawipa, Baibal ca hi Genesis in Biathlam tiang a hramthawk a donghnak tiang ka rel thlu hlan hin cun ka thihter hlah law tiah hin Bawipa sinah thla cam. Cu tikah cun Bawipa nih a zaangfah i Bawipa cu a ṭha tuk cu mu kha nawl pakhat a ngai. A ngaih tik a si ahcun. Cu tikah cun a von dih i voi khat a von dih i a voi hnihnak ai ot ṭhan. Ai ot ṭhan tikah cun Bawipa voi hnih ka dih hlan cu ka thihter hlah law tiah a ti ṭhan. Cucu a hnu deuh ah ka van kir si ahcun Covid in Bawipa nih a nunnak lak ning si nain Bawipa nih a zaangfahmi cu mu. Cu tikah cun Bible ca rel kha a hramthawk a dongh tiang rel ding kha ai tim i voikhat ka rel hlan ah cu ka thihter hlah tiah thla cam. A voi hnihnak ahcun a rel tikah cun voi hnih ka dih hlan cu ka thihter hlah law tiah a ti ṭhan. Cun cu zawn te ah pakhat ka pi le pu kong te ah van chim ka van duh ṭhanmi cu ka pi nih Genesis in Biathlam tiang rel dingah a hramthawk in Bible ca hramthawk a dongh tiang rel ai tim tikah khan ka pu nih khan te cu zawn te ah cun Bible ca relnak lei ah cun biakam hlun cu rel hau lo ti lei khan mu a bianabia biakam hlun cu rel hau lo ti lei khan a van ti i biakam thar lei lawng kha rel dingah khan a van ti. Asinain a duh lo, a duh lo i a hramthawk tein a donghnak tiang Genesis in Biathlam tiang rel bak kha ai thawhmi kha si tikah cun cucu van chim ka duhmi cu ka pi nih a theih lomi, Bawipa nih a duhmi, Bawipa nih a thlahpiakmi a bia a ngaih caah cuti cu a rel i a zulh bak cu mu. A zulh i voi hnih ka rel thlu hlan cun ka nunnak ka lak piak hlah law, ka thihter hlah law tiah bia chim cu cucu pakhatnak ah nawl a ngai colh. Nawl a ngai colh te. Bible carel lei ah nawl a ngai colh cu amah tuk cu. Nihin ah cun Bible carel hmanh kha nihin kan huam lo cu. A cheu le bang cu Genesis in Biathlam rel cu chim hlah u, Biakam Thar kan duhmi te lawng a relmi hna kan si ko cu. Genesis Biathlam tiang Bawipa nih a kan duhpiakmi hngal dingah, pemh dingah, Thiang Thlarau bawmh hal dingah, Thiang Thlarau cawnpiak i Thiang Thlarau nih lamhruainak kha zulh ding kha kan i tim ti lo cu. Nihin ah nan theih dih ko, chim tampi hau lo te kha kha nan van theih dih dingmi kha makhatte kha van chim ka duh. Nawl ngeih timi cu Bawipa sin in kan theihmi te kan theithiam ti lo. Bawipa duhnak le duh lonak kan hngalthiam ti lo. Cu tikah cun nawl ngeih timi cu Bawipa nih a kan chimhmi, Bawipa nih a kan theihtermi kan theih tikah kan ngaih i kan zulhmi kha nawl ngeih timi cu si mu. Ka pi zong cu Bible carelnak te a van theih i kan van chimhmi te a ngeihmi kha nawl ngeih timi bak cu si cu. Cucaah cun nawl ngeih timi cu kan theih lomi Bawipa duhnak simi mu, Bawipa duhnak kan theih lomi, Bawipa nih a kan theihtermi, a bia kan ngaihmi, kan zulhmi kha nawl ngeih timi cu si. Minung hmang in Bawipa duhnak a simi minung hmang in a kan chimtermi te kha kha kan theih tikah kan ngaih i kan zulh si ahcun cucu nawl ngeih timi cu si. Cucaah cun nihin ah cun nawl ngeih timi cu khi zei kan ti lai, kan chim cio ko lai na te khan i zei kan ti lai, kan chim kan chim asinain nawl kan ngai lo timi te kha nan theih dihmi si ko. Cucaah cun chim duhmi cu vei ah pakhat te leh ning tlawmpal tete kha van i theihter ṭhan hna ka van duhmi te cu zeidah si ti si ahcun nan biahalnak te zong kha nan lungthin ruahnak te kha nan van langhter a ṭha tuk hringhran ma kha. Zei kan ti lai, kan lungthin te lang i a cheu le bang hna cu thluachuahnak te hna kha na kan pek i a ṭha tuk, amen bak si ko, khuaruahhar thluachuahnak Bawipa nih in pe ko hna seh tiah na kan ti tik hin Bawipa nih kan cung hin khuaruahhar pi in tlunter ko seh. Nan thluachuah peknak zong kha Bawipa nih khuaruahhar tlinter thluahmah ko seh. Cun thluachuahnak zong tampi co cio ko timi te zong kha van chim ṭhan ka duh. Khuaruahhar in khi nan lungthin nan ruahnak thluachuah na kan pekmi zong kan hmuh i khi kan theihthiamnak te hna, Thiang Thlarau nih kan cawnpiaknak a phunphun nan rak langhter cio tikah hin a mak tuk, a mak tuk, khuaruahhar bak si. Kei zong ka rak i lawm tuk ve cu, ka di a riam tuk ve cu. Nan hngalhthiam tikah hin a hngalthiammi kan um tikah cu bantuk i kan van hmuhton kan bia hmurka kha bantuk kan van theih tikah khan kei zong kai lawm tuk ve timi te kha van chim ta kha van duh i khuaruahhar pin kan van hmuh cun kan theihthiam lo te zong kha kan van langhter ve ti khan a ṭha tuk hringhran. Cucu nai ah profet in Bawipa nih kan auh a ka timi kong khan a chim zia le rel zia zong kan rak thiam lo. Mah cun a um sa bak a um ciami lawng kha ka chim ko e tiah ka van ti duhnak te hna kha zei kan ti lai, khi a hngalthiam lomi zong kan um lai i a hngalthiammi zong kan um thiam lai tiah zumhnak ka ngei ko. Cucaah cun a um ciami lawng hi profet cu a chim lo ee timi te kha a hung um. Asinain Baibal ah Bawipa nih a kan cawnpiakmi te a ummi cu profet timi cu a um cuahmahmi an rak ton cuahmahmi hna le a um lai dingmi kha a chimtu an rak si bak. Nan chimmi kha nan palh hrim lo. A hmaan ko. A hmaan ko. Biatak chung bak nan chim ko ve in a um cuahmahmi zong kha a um sami zong an chim i a um lai dingmi zong khan rak chim taktak ko timi te kha nan chimmi kha ka cohlan bak. Cucu a hmaanmi biatak cu a si ko ee timi te kha van i theihter hna ka van duh. Asinain a um sa kan chimh hna ka ti tikah khan nan ka theihpiak thiam ve lo ca ti tu ah khan a hong si ko ee timi te kha van chim ka duh. Profet hna kha Bawipa ka a fawinak cun Jesuh a chuah lainak kha Isaiah te hna nih an rak chim ko cu mu. An rak chim i cucu Bible Bawipa nih a kan cawnpiakmi an tling thluahmah ko cu mu. An tling thluahmah i profet hmangin Israel mi hna a cawnpiakmi vialte hna kha nan nunning a ṭha lo hi tiah Bawipa nih a thlahpiakmi hna kha khakha nan nun ṭhin u law ṭhin u law nan ṭhat lonak hi mertak u law tiah khakha a chimh hna tikah ralrinnak a petu an si cu mu. Profet timi cu ralrinnak a pemi zong mah cu nan tuahmi ṭha lo tiah a chimtu khan si. Cu tikah cucu an chimh hna tikah khan an ngaih duh lo si ahcun harnak phunphun kha an ton colh, an ton colh. Profet nih an chimmi a ra lai dingmi an ton lai dingmi kha an chimmi kha a rak tling bak, a tling cuahmah, a tling cuahmah, an ton cuahmah. Bible ah hin Bawipa nih a kan cawnpiakmi an tling thluahmah ko, an tling thluahmah. Kha ca khan a um sam hmanh kha nihin ah Lai miphun, Chin miphun hna nih hin profet hna Bawipa nih a kan cawnpiakmi kan ṭhat lonak vialte kan khua kan ram, ramchung ramleng, Khrihfabu kan nunning a ṭha lomi vialte kha profet hna hmang i a kan cawnpiakmi vialte kha nihin ah cun khakha i cawnpiak um ti lo cu. A um ti lo caah khan Bawipa nih profet kan auh chim hna law hi profet hna hmang in ka cawnpiakmi hna hi an hngalhthiam tung lo tiah a ti caah khan Bawipa nih a auhter i cucu profet nih a chimmi cu Bawipa nih a chimmi paoh kha chimmi si cu mu. Cucaah khan kei zong Bawipa nih a ka chimh paoh ka chim ve tikah hin a um sa zong ka chim i a um lai dingmi zong kha a chimmi ka si ko cu. Cucu nan theihthiamnak ding ahcun cucu na van theihthiam ding ahcun nihin a Lai miphun, Chin miphun hna kong, Khrihfabu kong Bawipa nih ka chimter i nan ngaih lo ahcun tiah Bawipa nih ka chimter an i ṭhen cuahmah ko cu. A tling cuahmah ko cu mu. Cubang hna cu Israel mi hna kong zongah khan Bawipa nawl ngeih lo cun a zuar tawn hna. A zuar tawn hna i Bawipa kan zaangfah ko an ti tikah khan a chuah ṭhan hna. Cucu an ton cuahmah ko. Kannih zong kha profet hna hmangin Bawipa nih a kan cawnpiakmi kha kan theithiam ti lo. Israel mi hna kha profet hna hmangin a cawnpiak hna tikah an ton bak. Khakha Lai miphun tiin um lo. Chin miphun hna tiin ai ṭial lo. Asinain mah kha kan pale hna le nihin ah cun kan hngalthiam ti lo. Bawi, Bawipa nih Baibal ah a kan cawnpiakmi kha kan hngalthiam lo. Cucaah cun Lai miphun, Chin miphun hna ti, ti ah khan Baibal ah ai ṭial lo. Asinain Israel mi hna, Israel miphun, Judah miphun tiah Bawipa nih a titer hna i profet hmang in a thlahpiak hna tikah khan nan ṭha lo hi, nan kalmi hi a hmaan ṭung lo tiah an chimh hna tikah khan an ngaih duh lo a si ahcun harnak phunphun an ton. A tling ko. Cu bantuk in ka chim duhnak te cu a um sa si ko ee, a um sa ka chim ko ee ka hei tinak kha cucu nan van theihthiam si ahcun Israel miphun timi kha Lai miphun, Chin miphun ti kha mah khakha a van i ṭial dingmi kha si ko cu. A si ve tikah khan Israel mi hna ziknawh nan ei, sifak ngakṭah nan hrem hna tiah an timi profet Mikah hmang in a chimmi vialte hna kha nihin ah cun kan pale nih kan pep thiam ti lo, kan i cawnpiak thiam ti lo cu. Cucaah cun Mikah nih Israel mi hna, hruaitu hna, uktu hna a ti cang. Ziknawh nan ei e, dinnak kha nan duh lo e, sifak ngakṭah nan hrem hna e. Cucaah cun Bawipa nih a duh lo e. Tlangbawi hna, phaisa ca lawng nan ṭuan. Profet hna, bawi kha tangka hmuhnak ca lawng nan ṭuan tiah an timi hna kha an ngai duh lo i tuak hmanh u. Jerusalem cu leithuan bak thuan si ko cu. Cucu an chimmi kha a tling bak, a tling bak i leithuan Bawipa nih thuan ko hna nan theih ko cu. Cu bantukin Mikah nih Israel mi hna a ti hna bantukin kannih zong a kan ti ve timi kha kan pep kho ti lo. Lai miphun, Chin miphun hna ziknawh nan ei, siasal nan bia, nanmah duh paoh khua nan sa. Tlangbawi hna, pastor hna, evangelist hna phaisa ca lawng nan ṭuan ti si ve cu. Khakha kannih zong a si ve, kannih zong a kan ti ve timi kha kan pep kho ti lo caah khan cucaah cun a um sa pei kan chimh ko hna cu. A um sa hmanh nan pep lo ahcun Bawipa Jesuh a rat lai, khuadawm cung i a rat lai dingmi kan hngalh lomi te hna khi maw kan chim la tiah kan tinak kha mah kha khawng si cu. Cun a ra lai dingmi hi vei ah cu bantuk i khi zei kan ti la hngalhthiamnak a tlawm ca khan hi tein hlangfang tein ka van chim ve la mu. Hlangfang tein a zeihmanh cu kan thei lo cu te. Bible ca hi kan rel sek ve ko nain kan thei lo cu te a timi zong in ka um ve. Cucaah cun aa tunglung cu chim na kan chimh cu a hau ko e tiah an ti. Bible ca hi Bawipa nih a kan zaangfah i cafang fonh tein a rel lengmang mi ka si ve i voi hra leng, 12 leng, 13 leng kai ve. Cu tikah cun Bawipa nih a ka zaangfah i te khin a ka cawnpiakmi te kha ka hngalh. Te a ka cawnpiakmi te lawng ka hngalh. I asinain atu a kan van chimmi tete hna hi zei kan ti lai, a hngalthiam lomi kha kan um ve cang timi te kha an ka chimh. Cu tikah Baibal ca zong kan rel lo cu. Kan pastor te hmanh nih Baibal ca hi an chuah hnga maw, an rel hnga maw, zeitindah a si hnga ti kha si cang. Cucaah cun a fian khawh chung kan chim ko timi kha um ca khan prophet timi cu a um cuahmahmi ralrin petu a chimmi hna mah cucun a um lai dingmi an ton lai dingmi a chimmi an si. Cucaah nihin ah cun van i theihter ka duhmi hna cu kei zong cu a um ciami le a um cuahmahmi le a ra lai dingmi a chimmi bak ka si ko cu. Bawipa nih a chimter ko cu. A ka chimtermi a tling cuahmah hi Lai miphun Chin miphun hna cungah kum thong hnih kum 20 kum khat in nal prophet le Bawipa duh ning kan nun ti lo ca hin kan sual kan ngaihchih lo si ahcun kum thong hnih le kum 20 le kum khat cung lei cu kan har tuk la, kan kal kho la lo e tiah cucu Bawipa nih a chimter i a ra lai ding mi si ko lo maw? Kan ton cuahmah tu hi kan ton cuahmah. Kanmah le kanmah harnak kan i pe lai. Kanmah le kanmah kan i kap te lai. Zeitluk dah kan cet ti la lo tiah kan ti. Kanmah le kanmah atu harnak kan i pe cuahmah. Tuak hmanh u. Cucu ṭha tein ka chim duhnak nan van theihthiam si ahcun kan chimhmi hna hi aw a um cuahmahmi na chim i a um lai dingmi zong na kan chimh ko e timi hi nan van pemh ve ding khi a hung si ko cu. Sinain cu tiang kha cu zei kan ti lai, a hngalthiam lomi zong kan um ve lai caah khan ti. Cucu hngalhthiamnak te kha van chim ta ka van duh i cun pakhat cu zeidah si ti si ahcun zeidah pakhat biahalnak te kha um ṭhan ti si ahcun a um ciami a um ciami lawng maw profet um ciami lawng a chimmi hi profet a si ahcun zei kan ti lai, evangelist vialte le pastor vialte hi profet pei an si lai cu timi te hi a um. A um i hihi ṭha tein ka ruahpiak ve u law a um ciami lawng kha ka chim lo, a um ciami lawng an chim lo timi te kha atu nai kha ka van chimmi kha nan van theihthiam lai i a um ciami lawng a si lo, a um lai dingmi zong kan chim timi te kha atu nai ka van chimmi ka si i asinatein evangelist le pastor vialte hi prophet an si lai cu tiah ti tikah hin hihi Bawipa nih prophet in kan auh a ti lo a si ahcun amah in ai timi si ahcun cucu a tling lomi si. Asinain prophet in kan auh a timi hna an si ahcun cucu Bawipa nih prophet kan auh ti si ahcun el awk um lo. Minung nih ee zei ruang dah a si kho lo cu kan ti zong khan Bawipa nih auhmi, Bawipa nih pekmi cu a ngah lo cu. Cucu prophet bak an si ko la cu. Pastor si zongah prophet si ko cu. Zei ruangah? Zei ruangah? Prophet Samuel zong kha tlangbawi zong a si i prophet zong si ve ko cu. Bawipa nih a duh ning paoh tuah khawh. Asinain a biapi tukmi cu Bawipa nih prophet in kan auh. Tlangbawi ah kan auh timi kha Bawipa sin a rami kha a biapi mi cu. Bawipa nih kawh auhnak kha a biapi bak mi cu. Bawipa nih kawh auh lo pi i kanmah in atu na theih ko la cu mu, nan theih dih ko la cu, hika i a rak ngai tawntu hna zong nan theih dih ko la cu. Kannih Lai miphun Chin miphun cu pastor cu siang na kai lai i a dih lai i kanmah in pek thluahmah si ko cu. Pastor, Reverend, ha, doctor a phunphun i pek si ko cu. Vawlei kal ning si ko cu, vawlei kal ning. Atu lengmang cun nan ngan zi leih chom te hna daw pastor kan i pek ko cu. Pastor le reverend te hna kan i pek ko cu. Zeitluk ning zak dah kan si. Tuak hmanh u, cucu dirhmun kan si. Kanmah le kanmah minung nih peknak lawng te si ko cu. Bawipa nih kan au. Bawipa nih ka tuk hal si ding ah kan au timi kha a hau cu. Asinain theihter ve kan duh hna cu tuk hal ah Bawipa nih a kan auh nan ti si ahcun nan zulhmi lam, kan zulhmi lam hi ṭha tein zoh law tuk hal ah Bawipa nih auhmi si lo. Pakhat, Bawipa nih a rak in auh hmanh si ahcun Saul bantuk na si tinak. Saul bantuk kan si tinak. Bawipa nih kaltakmi, Bawipa nawl ngai lomi. Tuah hmanh ah cucu rak ka theihpiak ṭhan timi te theihter kan hna. Bawipa bak nih kan auh a ka ti ko e na ti si ahcun na zulhmi hi rak zoh. Kan nunning khi va zoh. Khrihfabu na hruainak kip ah va zoh hna. Thiang Thlarau nih hruai ning si lo timi tam tuk kan rak chim. Tam tuk kan rak chim. Nai tel lo cu Bawipa nih auhmi na si ahcun atu kan kalmi hi Thiang Thlarau lamhruainak si lo cu. Thiang Thlarau lamhruainak si lo cu. Vawlei kal ning, minung nih kan duh ning, kanmah duh ning paoh i nun kan duh ning i kan kalmi si cu. Cucaah cun Bawipa nawl a ngai lomi, chiatserhmi, Lai miphun cu chiatserhmi, nawl ngai lo paoh chiatserhmi. Oh, khakha kan hong si timi te kha mah cucun zeidah leh ding a um ṭhan timi cu van i chimh hna ka van duhmi an biafang te kha tlawmpal cu ka van chim ve lai i zei kan ti lai, kan theih lomi zong si kho, hi kan halmi zong hi i hngalh duh ah theih duh te i lungthiang te halmi si ahcun a ṭha tuk hnga. Sinain lungthiang lo le i a phunphun hna si ah khan cun cucu Bawipa a lawm ve la lo te. Asinain kei nih cun i kan theih lomi te a si si ahcun cucu ka van i chimh duhmi hna cu vei ah nan va halnak te hi Chinram chungah ti si i Chinram chungah Chinram chungah hin prophet hi zeizah dah an um hnga timi te hna hong si tikah cun cucu Chinram chungah zeizah dah an um hnga timi cu nihin ah kan khua le kan ram, ramchung ramleng vialte hna harnak kan ton cuahmah mi cungah hin Bawipa nih prophet na kauh tiah Bawipa nih a thlahmi a chimtermi hna ka hmu lo i cucaah cun zeizah dah an um hnga timi cu ka hmuh lo caah ka hmuh lomi cu kan chim kho hna lo te. Cucaah cun Bawipa nih a ka auh, Bawipa nih prophet a ka auh an ti si ahcun nihin ah kan khua le kan ram, ramchung ramleng mi Khrihfabu zeitluk in dah Bawipa duhning kan nun lo le Bawipa bia a si lomi kan zulhnak le Bawipa nih fial lomi ral kan dohnak vialte phun zakip chungah hin a aumi an um lo, an um lo. Cucaah cun prophet an um tiah hin ka thei lo. Sinain ka theihmi pakhat cu Bawipa nih prophet bantuk a chimtermi pakhat ka theihmi um. Cucu Facebook ah a chim i Zem Van Neih Lian si i cucu an ka kuat an ka chim i prophet biachim chimmi si. Sinain Bawipa nih a ka auh a ti le ti lo cu ka thei lo. Asinain prophet biachim a chimmi cu Van Neih Lian pakhat si. Cucu ka theihmi mu. Cucaah cun Bawipa nih kan Chin ram zumtu dihlak ah hin prophet zeizah dah an um an si hnga timi kong hin kan let kho lo. Prophet biachim a chimmi cu kan khua le kan ram harnak phun zakip chungah hin a chimtu ka thei hna lo. Thlacammi a vak luklakmi kong cu kei cu prophet ti zongah zei bantuk prophet an si lo, an si ti zong chim kha kei nih Bawipa nih a fial lo. Lai miphun, Chin miphun hna, ramchung ramleng ummi Khrihfabu siasal in biaknak vialte kong ah harnak kan tonmi kong ah hin prophet in a chimtermi kei cu ka hmu hna lo timi te kha van na chimh hna kha ka van duh ṭhan. Evangelist vialte, pastor vialte prophet an si dih lai cu timi kong zongah khan Bawipa nih a auhmi hna a timi hna cu Bawipa timi an si ca khan cucu zong cu nihin kan khua le kan ram kong sining kan zoh tikah hin Bawipa nih a auhmi hna cu ka hmu rih hna lo timi te kha van i theihter hna ka van duh. Cun leh ding a dang um ti maw ti si ahcun aw si pakhat te um ṭhan. Cucu ka hrelh si le oi dang ah khan zei kan ti lai kan van zoh ṭhan te lai kan van chim ṭhan te lai. Profet hi Chin Hakha holh in zeidah si hnga ti sawh i cuti cu vei ah khi zei kan ti lai Bible a ummi te lawng kha kei cu ka theih ve. A ruang cu Profet timi cu hlan ah cun hmutu ti kha si ko cu mu. Samuel chungah khan cucu kan hmuhmi kha hong si ko cu. Profet timi cu hlan ah cun hmutu ti rak si i cu a sullam cu Bawipa nih auhmi, Bawipa nih chawnhmi, Bawipa nih hngalhtermi kha bantuk khan si ko i cucu nan van theihmi kha hong si ko timi te kha van chim ta duh. Cun tutan hi Bawipa nih a kan zaangfahmi cu mu Lai miphun, Chin miphun hna kan khua kan ram harnak kan tonmi chungah hin Bawipa nan sin a um lo. Bawipa nan sin a um lo. Bawipa nan sin um lo. Bawipa nih a tuahmi si ca hin kahdaihnak tuah u timi hi Bawipa nih hi chimter a ka duhmi cu si timi te khi van i theihter hna ka van duh. Bawipa nih a duhmi si lo. Bawipa nih a kan fialmi si lo. Bawipa nih fialmi si lo, Bawipa nih a tuahmi tu si. Bawipa nawl kan ngaih lo ruang tu ah khan Bawipa nih a tuahmi si ca hin kahdaihnak tuah u timi te kha Bawipa nan sin um lo. Lai miphun, Chin miphun hna, ramchung ramleng vialte hna nan sinah Bawipa bia Bawipa um lo. Cucaah cun kahdaihnak tuah u timi te kha Bawipa nih chimter ka duhmi si i cucu ṭha tein kan i ruah hna lai i cucu Baibal Bawipa nih chimter ka duhmi te kha ka van rel hna lai i ka van chim hna lai i cucu zei kan ti lai biaceihtu a ngan pahra a hme pakhat in 16 chung te kha si i cu chungah cun zei kan ti lai a dihlak i van chim ah khan cun a fawi lo. Asinain a tawifiannak tein ka langhter lai. Cu ka langhter lai cucun kan i ruah hna lai. Zei bantuk dah kan si ve? La, Bible ah hin Lai miphun, Chin miphun ti um lo. Te Chin miphun tiin an ṭial lo. Israel miphun, Judah miphun, zum lo tu a phunphun tu kha um. Kha caah khan cute cu kan rak chim lai, kan rak rel lai, kan ruah hna lai. Biaceihtu a ngan pahra a hme pakhat 18 chung te kha rak rel ve te u law ka chimmi tete kha a tawinak tein na lak timi te zong kha nan theih ko lai. Chimh ta zong ka van duh hna. A tawi deuhnak in kan hngalhthiamnak ding tu kha a biapi i cucaah cun a dihlak in a chim lo timi te kha nan rak theih te la phone in. Cucaah cun rak zoh te u law biaceihtu a ngan pahra a hme pakhat 18 kha a ngan pahra chung a dihlak si i cucu te cu a tawinak tein kan van chim lai. Bawipa mithmuh ah te ṭhatlonak Israel mi hna khan tuah hoi. Bawipa nih hin a chuah lengmang hna. Biaceihtu chan ah nan theih bantuk tein Bawipa nawl an ngaih lo tikah Bawipa nih a pekmi hna nawlbia an pialtak. An pialtak tikah Baal an biaktak tikah khan Bawipa nih a chuah tawn hna. An i ngaihchih i Bawipa kan sual ko an ti tikah a chuah ṭhan hna. Cucaah atu ah a ti ṭhan rihmi hna an sual ṭhan hoi i a timi hna te kha kan ruah ṭhan rih hna lai. Cucu Lai miphun kan sining kha kan chimh hna lai. Bawipa nih a ka chimhmi kha. Cun a timi cun Syria mi Syria pathian, Sidon pathian, Moab pathian, Ammon mi pathian, Philistine mi pathian hna kha an rian an ṭuan hna ti bak si. An min ka chim thiam lomi kha rak theithiam te timi te kha van i cah hna duh. Sidon pathian, Sidon ka hei ti, Philistine hei ti bantuk, Philistine hei ti a rel te hna kha van i theihter hna ka duhmi cu a Bible cacang te kan chimh hna tikah khan an min kha cu Mirang ca si tikah kan thiam lo timi te kha nan theih tuk ding si ko le mu. Kha ca khan an min chim zia kan thiam lo khan hna i hnawhter hna hlah u law nanmah te tu nih van rel law mah bantuk si Sidon ti si ahcun Sidon ti bantuk khan nanmah te nih a ṭhami te kha rak i ngaih ko u, a sining te kha rak i ngaih ve ko u timi te kha van i cah hna duh. Cucu Syria pathian, Sidon pathian, Moab pathian, Ammon mi pathian, Philistine mi hna kha ti an rian te Kha hna Pathian kha an rian an ṭuan ee, an rian ṭuan hna a ti. Bawipa kha an hlawt i ti amah kha a rian an ṭuan lo. Kha Bawipa kha an hlawt i a rian an ṭuan lo tiah ti. Bawipa rian ṭuan timi hi vei ah mi zawn te tlawmpal te van chim tak van duhmi cu Bawipa rian ṭuan timi cu a bia ngaih si cu a bia ngaih cu a bia an ngaih lo caah khan Sidon pathian te hna Philistine mi hna pathian te hna an biak an rian an ṭuan e a timi kha nan theihthiamnak dingah cun Bawipa nih a pekmi hna nawlbia khan ngai lo tinak. Cucaah cun Baal an bia cang. Syria pathian te hna tu kha an rian ṭuan cang hna e timi kha kan hmuh cu. Bawipa rian ṭuan timi cu a bia ngaih cu Lai miphun hna rak ruat hna u. Bawipa bia kan ngai lo i Pathian rian kan ṭuan timi vialte khi nan van fiang pah ko la cang. Cucaah cun kha Bawipa kha an hlawt i ti amah kha a rian an ṭuan lo tiah ti. Pathian Pathian thinhunnak cu ti Israel cungah a alh i ti Philistine mi hna le ti Ammon mi hna kut chungah a zuar hna i ti kha zoh hmanh u. Israel mi hna kha Baal an bia, Pathian dang an bia, Bawipa bia, Bawipa nawlbia kha an kaltak i Baal te an bia i kha Syria pathian te hna tu kha a rian an ṭuan cu an biak cu. Cucaah cun a thinhung tuk, Bawipa thinhung tuk i a ti Philistine mi hna le ti kha tuak hmanh law Philistine mi hna le Ammon mi hna kut chung a zuar e timi kha nan hmuh lai. Annih nih ti Israel mi cu ti an rial hna i ti an hrem hna. An hrem hna. Kum 18 chung an hrem hna e timi kha nan hmuh la. Kha tuak hmanh u. Kum 18 chung an hrem hna timi kha nan hmuh. Nan hmuh lai i kha tuak hmanh u mu an hrem hna. Cun a um rihmi pakhat cu zeidah si ti si ahcun cun Ammon mi hna nih a ti rih. Kha Ammon mi hna nih Judah le Benjamin le Ephraim te chung zong kha ti doh awkah Jordan kha an ten tiah ti kha tuak hmanh u mu. Ammon mi nih Judah le Benjamin le Ephraim te chung zong kha ti doh awkah Jordan an ten e timi kha nan hmuh lai. Cucaah Israel cu chimpit vansang in a um ti bak cu tuah hmanh u. Cu zawn te ka van let ta hna la mu, oh, ka van chim ta la mu. Ammon mi hna hei ti bantuk tuah hmanh u mu. Kha bantuk tete kha a um lo cu mu. Tu cu zeidah si ve lai ti si ahcun Lai miphun te hna, Chin miphun, cu phun kha phun e ti kha cang la cu. Cucaah cun zoh hmanh u an hrem hna. E, cun Ammon mi hna nih Judah le Benjamin le Ephraim te chung zong kha doh awkah Jordan kha an ten. Cucaah Israel cu chimpit vansang in a um ko, a um timi kha nan hmuh la. Cu tikah Israel zeidah tuah kan zoh cang hna la maw? Kan zoh cang hna lai. Lai miphun, Chin miphun hna zeidah nan tuah ve lai timi te kha rak i ruah sau law timi te kha van chim ka van duh ta. Israel mi hna nih chimpit vansang in an um tik lawng lawng ah khan Bawipa an au timi te kha nan hmuh lai. Cun kha tuak law zeidah nan tuah ve lai mah kha ruah thiam ah hna usih law. Cun ti Israel mi nih Bawipa kha an auh i nangmah cungah kan sual cang, zeitin tiah kan Pathian kha kan hlawt i Baal kha kan biak hnga tiah an ti. Kha tuah hmanh u mu. Israel mi chimpit vansang an au tik lawng lawng ah khan Bawipa an auh. Bawipa an auh tikah zeidah an tuah ti si cun nangmah cungah kan sual, kan Pathian cungah kan sual ti bak si ko cu. Kan Pathian cungah kan sual. Kan Pathian kha kan i hlawt i ti Baal kha kan biak hnga tiah an ti kha an tuahmi te an phuan. An tuahmi te an phuan. Kan i hlawt e ti. Bawipa bia ngaih lo cu Bawipa hlawt cu nan theih dingmi cu fawi tuk in kan i cawnpiak caah nihin ni hrimhrim zong hin Bawipa lei kir zia kan thiam lo cu. Nan theih dingmi cu Bawipa nih a kan duh piakmi Bawipa nih an dawt tuk ti cu kan duh dih, kan duh dih. Zei ruang thla kan duh? Atu a kan chimmi hi Cucu pei Bawipa nih an dawt ti lawng kan duh caah pei nihin ah kan hngalh khawh ti lo cu. Israel mi tham cu an hngalh tuk cang cu te. Bawipa nih thlahpiak hna an hngalh tuk cang cu. Cucaah cun Israel kong na rel tikah hin kanmah zong a kan cawnpiak ve timi kan hngalh khawh ding cu. Cucaah cun pei Thiang Thlarau nih in cawnpiak hna selaw a ti lengmang cu. Kannih cu biakam hlun, biakam thar, biakam hlun ti lawng kan ti sawh cu. Biakam thar ti i Israel mi hna sual bantuk i sual ve ko mi cu tuak lo ma cu dawh Satan hlennak kan ti lengmang mi cu. Bawipa nih kan cawnpiak ti lo tinak cu kha. Cucaah cun kan Pathian kha kan hlawt i Baal kha kan biak hna tiah an ti kha an sual an phuang cang. An tuahmi ṭhalo vialte an phuang cang. Bawipa nih chuah hna maw chuah hlah kha ṭha tein ruat rih hmanh u. Ruat rih u ma cu zawn te ahcun an i phuang ko. Kan i hlawt te an ti ko kha. Cun Bawipa nih zeidah tuah ve? Cun Bawipa nih Israel mi hna sinah cun ti Bawipa nih a leh cang hna. Kan sual ko, kan i hlawt ko an ti. Bawipa nih a timi hna cu Bawipa nih Israel mi hna sinah cun ti Izipt mi, Amor mi hna, Admon mi hna, Philistine mi hna sin khan kan chuah hna lo maw tiah ti. A chuah lengmang mi hna an si. Nan cu nan theih dihmi Bible ca um, um ko mi. Kan chuah cang hna ti tuak hmanh u a chuah cang hna. A ti rihmi cu Philistine mi hna chungin kan chuah hna lo maw tiah ti hna. Sidon mi, Amalek mi, Moab ti ma si mi hna nih nannih kha an in hrem hna tikah an hrem hna i ti nannih nih nan ka auh i an kut chungin kan chuah hna a ti bak ko cu. A chuah tawn hna, a chuah tawn hna. Bawipa khan au i kan pal ko ee an ti tikah an sual palhnak an i mer tikah Bawipa bia an ngaih tik lawnglawng khan a chuah hna, kan chuah ko hna tiah ti. Cucaah cun a tang a van peh rih Bawipa nih. Sihmanhsehlaw ti nannih nih nan ka hlawt i ti Pathian dang kha nan biak hna ti cucaah kan chuah ti hna lai lo ti bak a ti. Tuak hmanh u. Kan chuah ti hna lai lo ti. Ah tuak ko hmanh u. Kan chuah ti hna lai lo ti. An sual an phuang ko nain kan chuah bal ti hna lai lo. Kan chuah ti hna lai lo ti. Chuah ti lo ding bia kap hna. A ti hna. Tuak hmanh u. Kan chuah ti hna lai lo ti. A nolh rih mi hna cu a fak tuk. Va kal u law ti. Va kal u law nan a thimmi Pathian cu va au hna u. Nannih nih annih cu vansang au in nan um lio caan ah in chuah hna seh tiah a ti. Kha tuak hmanh u. In chuah hna seh vansang au lio nan um lio hin in chuah hna seh ti. Tuak hmanh an sual an phuang nain an sual an a phuang nain nan Pathian hna cu vau hna u ti. Bawipa bia ngeih lonak. Cucaah cun va au hna u, in chenh hna seh. Harnak nan tonmi cungah khan harnak nan tonmi chungah khan in chuah hna seh law timi kha cucu Bawipa nih a ti bak hna, a leh bak hna sual an phuan tikah tuak hmanh u. Lai miphun, Chin miphun hna, ramchung ramleng vialte hna, Israel mi ti tikah hin Judah ti tikah hin Lai miphun, Chin miphun tiin ai ṭial lo tikah hin na rel tikah hin Bawipa nih kannih zong a kan cawnpiak ve timi hi na hngalh khawh ding cu. Cucu pei kan pep lo ee. Bible hi kan cawn kan ti, kan rel kan ti ko na kan pep lo cu te. Kan duh lo, kan zulhmi lam ṭhalo hi cun Bible hi Bawipa Thiang Thlarau nih kan cawnpiak hna la ti lo ee. Ka tuah hmanh u. Kan cawnpiak hna la lo ti. Nan zulhmi lam ṭhalo hna kha mertak hna u law Thiang Thlarau keimah te ka zoh u, keimah bia te ngai u, Bible rel kan cawnpiak hna lai, kan pemhter hna lai, kan hngalhter hna lai ee ti cu, kan ṭhenter hna lai ee a kan ti cu. Cucaah Israel mi hna kha Baal an bia, Bawipa bia an kaltak. Syria pathian te hna tu an biak cang ti. Bawipa hlawt timi cu a bia kan ngaih lomi kha cucu hlawt timi cu a bia kan ngaih lomi kha tuah hmanh u a rian kan ṭuan lo tinak cu Bawipa nih ka rian na ṭuan lo e timi kha Bawipa bia kan ngaih lomi kha a rian ṭuan lo cu kannih cu a bia ngaih lo zong a rian kan ṭuan kan ti cu a sullam a um bak lomi cu. Cucaah cun kan theih dingmi cu cun kan rak chimmi tete kha a hung phan thliahmah cang i cucu kan van theih khawh dingmi cu Israel mi nih Bawipa sinah cun ti kannih cu kan sual cang an ti. An sual an phuan tikah a chuah nemmam hna lo. Nan Pathian kha vai awk ko cang u law kan chuah ti hna lai lo a ti. Asinain Israel mi nih an ti ṭhan vemi cu cun Israel mi nih Bawipa sinah cun ti kannih cu kan sual cang. Nangmah nih a ṭha na ti ning paoh in kan cungah tuah ko. A chuah bel nihin ah hin zaangfahnak in kan chuah ko sawh tiah an ti. Bawipa nih a chuah rih lo. Tuah hmanh u. Bawipa nih a chuah rih hna lo. Israel nih a chim rihmi cu Bawipa nih cuticun a leh nain cun a ti. Israel mi nih Bawipa sinah cun ti kannih cu kan sual cang. Nangmah nih a ṭha na ti ning paoh in kan cungah tuah ko an ti. Kha tuah hmanh u. Annih cu Bawipa kan cungah tuah ko. A ṭha na ti ning paoh tuah ko kan sual ko an ti bak. A chuah hna lo. Bawipa nih chuah rih hna lo. A ṭha na ti ning paoh in tuah ko kan cungah an ti. A chung a chuah bel te a chuah bel nihin ah hin zaangfahnak in kan chuah ko sawh tiah an ti. Cuti an van ti tikah cu Israel mi nih an an chim ṭhan rihmi cu cucaah annih sin i ti kha an tuahmi mu Israel mi nih an tuahmi. Cucaah annih sin i ramdang pathian hna kha an hlawt hna i Bawipa kha an biak. Kha Bawipa kha an biak. Bawipa bia an ngai cang. Kha ramdang pathian kha an hlawt hna. An bia ti hna lo, an bia an ngai ti hna lo tinak. Tuah hmanh an hlawt, an hlawt, an hlawt. Zei ruangah dah a chuah hna timi kha sual an ngeih tikah a chuah hna ma chuah hlah naisai, naisai. Cucaah cun zaangfahnak tein an ti zongah a chuah hna lo. A chuah hna lo. Asinain ramdang pathian an hlawt hna. Tuah hmanh u. Ramdang pathian hna kha an hlawt hna i ti Bawipa kha an biak. Bawipa an biak cang, a bia an ngaih timi kha biak cu si cu. A bia an ngaihmi kha a rian an ṭuan si cu. Cucu kan pemh hau. Kan pemh hau. Cucaah cun a rian an ṭuan, an biak, an biak, an biak. Cun ti Israel mi hna retheihnak ruangah khan ti Bawipa thin hung tuk. Bawipa cu a thin a hung ngaingai timi kha nan hmuh lai. Cucaah biaceihtu a ngan 11 chungah cun Jephthah hmang in Bawipa nih a chuah hna cu tuah hmanh u. Ruat hmanh u mu Israel mi hna tuanbia kong kan chimh hna i Laimi phun hna ti cu biaceihtu Israel mi hna timi kha Laimi phun tiin na ruah hau cu. Zei ruangah nihin ah zeitluk in dah kan sual ve? Zoh Israel mi hna kha Baal an bia. Syria pathian te hna an bia timi kha nan theih dingmi cu Bawipa bia phung bia kha nawl bia khan pial ta. Bawipa nih nan ka hlawt ti cucaah a thinhung tuk i hi bantuk in aa mi Philistine mi hna aa mi hna sinah a zuarnak hna si cu. Cu tikah an hrem hna nak si cu an rial hna an hrem hna. An ṭhat lo ruangah cucu nan theih dingmi maw kha nan theih dingmi a biapi tukmi cu hi chungah kan van relmi chungah biaceihtu a ngan pahra chung i Bawipa nih a kan duhpiakmi nun hi zeidah si ti kan van zoh khawhmi Bawipa nih a kan cawnpiakmi a kan duhpiakmi zeidah si ti si ahcun Bawipa keimah lawnglawng hi ka bia hna seh ti duh cu keimah ka rian lawng hi ṭuan hna seh ti duh cu ka bia ngai hna seh ti cu ka rian ṭuan hna seh ti hi aa khatmi cu ai tlaimi si cu a bia ngaih lo cun hlawt si ko cu a rian kan ṭuan timi cu lih si cu kha ca khan Bawipa keimah lawnglawng ka bia hna seh ramdang Pathian hi hlonh hna seh bia hna hlah seh ti duh cu Tuak hmanh u, a kan duhpiakmi a puan. Bawipa nih kan pa lungthin A duhmi cu mah khakha si cu. Cucaah cun ee ti cu Bawipa nih a kan duhpiakmi cu keimah lawng ka bia hna seh ti cu ka bia ngai hna seh tiah kan duh cu mu. Ramdang pathian hna kha hlawt hna seh tiah kan duh ve cu. A bia ngai hna seh tiah kan duh. Cucaah cun chim duhmi cu zoh hmanh law Israel mi hna kha ti vansang au an um tik an um tikah khan ti Bawipa sinah an sual an sualnak an i phuang cu mu. Asinain Bawipa nih a chuah hna lo timi te kha nan hmuh lai. A luatter hna lo timi nan hmuh lai. Israel mi nih Bawipa sinah cun kannih cu kan sual cang, a ṭha na ti ning paoh in kan cungah tuah ko. A chuah bel nihin ah hin zaangfahnak tein kan chuah ko sawh tiah an ti. A chuah rih hna lo. Cucaah ti ramdang pathian hna kha an hlonh hna, an bia an bia an ngai ti hna lo i tuak hmanh u, an bia an ngai ti hna lo. Cucaah cun Bawipa nih a chuah hna cu. Bawipa nih Bawipa lawng an biak cang. Bawipa lawng a rian an ṭuan cang. Bawipa bia khan ngai. An ngai cang. An kir. An hlawt hna. An Pathian hlawt hna. Cu tikah Bawipa nih chuah hna. Nihin a Lai miphun, Chin miphun hna zong ramchung ramleng mi kan nunning khi zoh hmanh u. Biaceihtu hna chan zong ah hin hi Syria pathian Baal an biaknak Bawipa bia an ngeih lo i an zulh vialte hi hihi kan chimh hna tikah nihin ah Lai miphun hna Syria mi, Sidon mi hna, ban Israel mi hna bantukin Sidon pathian, Baal an bia, Syria pathian an rian ṭuan hna. Nihin ah Lai miphun nan ṭuan ve cu. Khrihfabu, Lai miphun, Chin miphun hna, ramchung ramleng mi nih nihin ah ramdang pathian rian nan ṭuan ve cu. Kan kaa nih Bawipa ti, asinain kan tuahmi le kan zulhmi nih hin ramdang pathian kan biak ve hna cu. Nihin ah biakam thar hna nih Syria pathian kan biak ṭung lo nan ti lai. Bawipa Jesuh bia nan kaltakmi, kan kaltakmi hi tuah hmanh u. Bawipa Jesuh bia kan kaltak i kanmah duh paoh i kan kalmi, Bawipa bia a si lomi kan kaltakmi, kan zulhmi vialte hna hi Aho bia dah si? Kan ralpa Satan bia cu. Kan ralpa Satan a duhmi bia kan ngeihmi cu amah kan biak tinak si ve cu. Kan ralpa Satan hi kan kun i Satan hmai ka kun nan ti kho lo. Nan ti bal la lo. Na tuahnak nih a kun. Theihter ṭhan ka duh hna. Bawipa bia niam tuk in kan i cawnpiak. Cucaah nihin ah zeitluk in dah an sualnak hin kan kir kho ti lo. Niam tuk in kan i cawnpiak cu. Bawipa sin i Bawipa nih a kan fial lomi kan tuah tikah, kan zulh tikah Khrihfabu zong voi zeizat dah kan chim. Bawipa bia a si lomi kan kan vialte hi Syria Pathian kan biak hna cu a rian kan ṭuan piak ti si cu. Kan ralpa Satan rian kan ṭuan piak, a duhmi rian kan tuah piak tinak si cu. Amah bia kan ngai tinak si cu. Duh paoh khuasak kan duh tinak si cu. Bawipa rian ṭuan si lo cu Bawipa hlawt si ve cu a bia ngaih lo kan Bawipa Jesuh Khrih bia kan ngaih lo si cun kan hlawt zong a si a rian zong kan ṭuan lo tinak cu kan bia lo tinak cu kan Bawipa pei si cu kan kan siangpahrang pei ci a si cu kan ka nih ti nain kan ka nih ti kan zulhnak nih a si lo ti kha chim cu. Hi cahan pei fak tuk in kan chim lengmang cu. A ai in kan ainak cu. Tuah hmanh u. Biachim hmanh a lu le taw a chim thiam lomi nih hi tluk kan ai ti hna hi nan um sawh ko maw? Kan pastor hna, kan evangelist hna. Bawipa nih kan hman cio nan ti lengmang ko la maw? Kan dirpimi hi hi tluk i kan dirhmun liopi hin daw zeidah kan chim lai, zei lam hi dah kan zulh hna lai, zei lam hin dah Bawipa lei ah kan kirpi hna lai timi nan hngalthiam ti ṭung lo. Bible hi Bawipa bia dih a si kan ti lai. Nan i tlaih ve la, kan i tlaih ve la. Chim duhmi cu nihin ah kan sual cuahmahmi Bawipa nih Bible hmang a kan chimhmi kha Kannih nih kan kalpi tiah kannih zong kan kalpi Bible chung bak a ummi kan chim ve ko nan ti tikah hin nihin ah kan sualnak le kan palhnak vialte Bible vialte kan i cawnpiak ti lo cu. Cucaah cun pei prophet hna in Bawipa nih a kan cawnpiakmi nun Bawipa duh lo ning kan nun cuahmahmi le Baal kan biak cuahmahmi kan ralpa Satan duhnak zulh cuahmah ko a bia ngaih cuahmah ko amah biak cuahmah lio ah amah rian kan ṭuan piak cuahmah mi kan ka nih Bawipa a timi hi hi vialte hna hi cutluk in Bawipa nih a kan chawnh a kan umpi ko si ahcun kan hngal kho ve lo maw? Asilole kan hngalh ko nain dah cawnpiak kan duh hna lo. Tuak hmanh u. Profet nih Bawipa nih a kan cawnpiak mi vialte hi i chimh i cawnpiak an ti lo cu te. Bawipa nih a kan cawnpiak mi vialte hi profet in a thlahpiak hna i a kan a thlahpiak hna i an chim i an duh lo si ahcun Bawipa nih a tlinter bak kha. A um lai dingmi chim ralrinnak piak hna an duh lo i a tlinter. Cucu Bible ah a kan cawnpiak dih. Cucu a chimtu kan um ti lo kan khua le kan ram ah. Cu tikah Bawipa nih profet kan auh ti tikah hin Bawipa nih a chimter ko kha chim ko cu. Ṭha tein nan ruah si ahcun thong hnih kum 20 kum khat a hlanpi in a ka chimter i an tling cuahmah an tling cuahmah. Nai profet an chuah lai nak ding zong a ka chim i an chuak cuahmah ko. Cucu ka biachimmi te khan nan van Bawipa nih a chimtermi nan van ka theihthiam piak lo caah khan a um sa le um lo a um rih a um lai dingmi kong kha cucu khi zei kan ti la nan van ka theihthiam piak lo ca ti tu ah khan khi a um sam pei ka chim ko cu ka ti tikah khan a thei tukmi hna Bawipa nih a pemhter mi hna Kan pale nih an timi nan thei lo ca cu Bible in Bawipa nih a kan cawnpiak dih an ti. A si bak, a si bak. Asinain an zul lo cu, an zul lo cu. Cucaah cun Bible ah a kan cawnpiak mi vialte kha Bawipa nih ralrinnak profet hmang ah a chim. A um lai dingmi nan na ngaihchih lo si ka tuah la timi kha vialte zong kha kan cawnpiakmi a tlinter Bawipa nih Bible ah a kan cawnpiakmi a tling dih. Kha vialte kha kan pale nih an i thawh i Bible ah kan cawnpiak dih cang ti an ti tikah cun Bawipa sin chawnhnak Thiang Thlarau nih cawnpiak dingmi kha an duh ti lo. Cucaah cun a chawn ti hna lo i an chim kho ti lo. Kan khua le kan ram kong Khrihfabu kong zongah Baal kan biak cuahmah ko mi kan ralpa Satan nih a duh tukmi lam kan zulh cuahmah ko zongah khan i chim cawnpiak ti lo. Nan van ka theihthiam piak la tiah zumhnak ka nei. Cucaah cun pei lungfak tein kan au lengmang cu. Zeitik hmanh ah democracy thiangthlau lamhruainak si ṭung lo. Kutthlir a si ṭung lo. Methlak si ṭung lo. Bible a um lo. Bible a ummi cu methlak, me zuhnak lo um. Me zuhnak cu thleidannak a um lomi. Nainganzi leih a um lomi. Tuak u. Cucu pei ti ko cu. Paul nih pei ti ko kha. Roma ngan pariat pei ti ko kha. Thiang Thlarau lamhruainak, Thiang Thlarau lamhruai ning in nan zulh si a phichuak nunnak ti. Asinain minung lungthin duhnak nan zulh si ahcun a phichuak thihnak ti. Nihin ah Lai miphun hna, Chin miphun hna, Khrihfabu chungah vawlei duh ning kan kal ko mi, vawlei sining pe kan kal ko cu. Bawipa bia in kan kal ṭung lo. Ral kan dohmi zong Bawipa bia si lo. Zeitluk dah kan phaisa le Bawipa nih thazaang pekmi vialte in ral kan doh. Jesuh nih a kan fialmi si lo. Ah, tuah hmanh u. Bawipa nih fial lo ning lawngte kan tuah cu Bawipa ruahnak hal kan duh ti lo. Minung tam deuh duhnak ruahnak kan hal. Kut thlirnak kan hal. Me thlahnak kan hal. Democracy kan hman. Thiangthlau lamhruainak khuazei dah nan hmuh? Kan pale hna, pastor hna, evangelist hna chuahpi tuah, chuahpi tuah. Bawipa ruahnak hal um lo. Ahodah tling la kan ti, zia ruahnak kan hal lo. Zia ruahnak kan hal ah kut thlir kan kan la. Me thak kan la. Minung tam deuh duhnak kan la. A si kho maw? Tuah hmanh u. Chim tuah u. Bawipa cu nan hal kho la maw? Bawipa cu an chawn kho la maw? Bawipa nih kan chawn lomi kan tuah kho lo nan ti. Chawnh ding cu nan um lo cu te. Bawipa nih an thah piak mi hna ngai u law Thiang Thlarau nih cawnpiak ding cu. Kan zulhmi, kan tuahmi, Baal kan biaknak, Bawipa lam kan tlaunak, Bawipa kan hlawtnak pei mertak zokzok i sual a ngaihchih i kal ti lo i Thiang Thlarau nih cawnpiak ding kha nihin ah thil a kan chimter. Cucaah cun pei a um lai dingmi zong kan chim. A um lai dingmi zong Bawipa nih ralrinnak a kan pekter. A kan chimtermi hi kan ngeih lo si mangṭam nih a dawi lai hi a dawi cuahmah hi te a tling cuahmah hi te. Kanmah le kanmah kan i kap te lai. Kanmah le kanmah i kahnak ah hriamnam nan cawhpiak hna. Zeitluk dah harnak nan ton tuah hmanh u. Bawipa rian nan ṭuan ṭung lo. Satan rian pei nan ṭuan ko cu. Kanmah le kanmah hmanh kan i kah cang hi. Kan i kap chin la cu te kan lung kan ṭhumh lo ahcun kan i kap chin la. Cucaah cun Lai miphun, Chin miphun hna cungah Bawipa keimah kum lo kahdaihnak tuah hna seh ti CNF CNA kan pal hna. Nihin ah theihter kan duhmi hna cu nihin ah hin Khrihfabu pei kan sual tuk cu. Cabuai cungah kah cabuai cungah i kah si lo, hriamnam thazaang si lo in nan rak kal i cabuai cung i ruah i cabuai cung ruahnak te mah te uknak kha nan rak duhmi si. Cucu a ṭha tuk. Kan rak pemh ti lo cu te. Bawipa nawl ngaih in a si timi kan pemh ti lo caah cabuai cung te i bia ruah i kan khua le kan ram mah te uknak, mah te zaleng te kan um khawh ve nak ding ah nan rak i ruahmi kha, nan i timhmi kha mah kha kha a ṭha tukmi si. Asinain Khrihfabu zeitluk in kan khua le kan ram Khrihfabu a sual tuk cu, a sual tuk cu. Cucaah cun pei hi Khrihfabu balet bia cuahmah cu Bawipa Jesuh bia pakhat pakhat hmanh si lo, a si lomi bak kha vawlei kal ning lawng tein kal, anmah duh ning lawng tein kal tikah cun lungthum an duh ti lo. Cucaah cun harnak nih a kan dawi cuahmah la. Hmailei kong a um lai dingmi harnak phun zakip nih an din lai, mangṭam nih an dawi lai. Cucaah cun cucu maw na duh, nan duh lai? Kan pale nih an sual ngaihchih kho ti lo, Khrihfabu nih an duh ti lo, Bawipa rian ṭuan lo, Baal rian an ṭuan. Cucaah cun CNF CNA kan pale hna lungthin nan neih si ahcun kahdaihnak tuah u. Bawipa sinah Khrihfabu kong le kan khua le kan ram kong le evangelist pastor kong hi biatak tein kan au la, sual ngaihchihnak kan kan kal lai i Bawipa nih kan zaangfah lai i nan rak tuahmi cabuai cung biaruahnak te kha Bawipa nih kan zaangfah lai i lungthin ruahnak Bawipa nih a van kan thlen lai i hruaitu ṭha, Bawipa ṭihmi hruaitu ding, kan khua le kan ram zong a hruai kho dingmi kha Bawipa nih kan pek lai i cu bawi cung biaruahnak biaruahnak te khan Bawipa nih harnak tong lo dingin Bawipa nih tuahpiak a kan duh. Asinain lungthum an duh lo caah nihin ah Baal kan biak ca pei hi bantuk Bawipa nih a lul to ka leh dih e tiah ti cu. Cucaah cun hna nan ngeih si ahcun CNF CNA kan pal hna kahdaihnak tuah u, zokzok in tuah u. Bawipa sinah biatak tein bawmh kan hal hna lai i Khrihfabu zeitluk in dan hrawkhrawlnak vialte hi hi vialte hi sual ngaihchih an kir si ahcun cabuai cung biaruahnak te khan Bawipa nih kan khua le kan ram hi pek a kan duh cu, hruaitu ṭha pek a kan duh cu. Cucaah cun cabuai cabuai cung biaruahnak tein Bawipa nih pek a kan duh. I kahnak, i thahnak si lo. Kan ṭhatlonak vialte kha ka rak kan rak thei lo, kan rak pemh lo caah Bawipa nih hitihin a ka auternak cu. Cucaah cun Bawipa bia te cu zei kan ti lai? Rak ngai law, kahdaihnak tu hi Bawipa bia te nan ngaih si, kahdaihnak nan tuah si cun atu kan chimmi hi Bawipa nih kan zaangfah hna lai ee tiah ti ca khan cute cu kahdaihnak ti cu rak i thim law Bawipa duh ning ah a nungmi kan si khawhnak ning Khrihfabu khuaruahhar in Bawipa nih a kan auter lai, kan chimter lai i Bawipa zaangfahnak kan hmu ko lai timi te kha Lai miphun, Chin miphun hna theihter kan duh ṭhan hna.